Guys, aku izin ya guys, nggak bikin konten dulu beberapa hari karena aku lagi sakit, demam. Aku pucat guys, nggak bisa buat apa-apa. Jadi kalian tetap tetap dukungku ya dan subscribe. Maaf kalau nggak pernah kayak aku mentang-mentang aku sakit nggak pernah lagi bikin konten, tapi aku bikin kok konten dikit-dikit aja ya. Oke guys, aku cuma bertanya itu supaya kalian ngerti kenapa aku nggak sering-sering buat konten. Bye bye.